Республикӑра ҫулсерен темиҫе ҫӗнӗ предприяти уҫӑлать. Нумай вӑхӑт ӗҫлекен пысӑк пӗрлешӳсем вара ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ цехсем хута яраҫҫӗ. Самани ҫапла пулма хистет, унсӑрӑн аталанма та ҫук, тупӑш та илеймен. Паян Шупашкарти кондитер фабрикинче ҫӗнӗ производство линийӗ уҫӑлчӗ. Пылак ҫимӗҫе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пахаларӗ. Шупашкарта кӑларакан пылак ҫимӗҫ Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчипе паллӑ. Шоколад конфетсене, карамеле, вафли печение хӑйне евӗрлӗ рецептпа тата ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курса хатӗрлеҫҫӗ кунта. Ҫулсерен производство хӑвачӗ ӳсет. Паян пӗр предприяти апат-ҫимӗҫ кӑларма, лавккасен сетьне аталантарма, ытти регионсене тавар турттарассине, ял хуҫалӑх продукцине туса илессине аталантарма хал ҫитерет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кун пек аталанса пыракан предприятисем хӑйсен тупӑшне ӳстернипе танах бюджета самай укҫа хывнине палӑртрӗ. Ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗнӗ май ӗҫченсен йышӗ тата вӗсен шалӑвӗ ӳсессе шаннине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев тӗп хулари Чапаев ячӗллӗ заводра та пулчӗ. Ҫар хатӗрӗсемсӗр пуҫне кунти конвейерсенчен мечӗксем, калушсем тухаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне предприятире тӗрлӗ йышши пиротехника, пластмасс япала хатӗрлеҫҫӗ. Чи пахи вара производство калӑпӑшӗ ӳсни. Предприятире ӗҫлекенсем ӑна ҫулсерен пысӑклатаҫҫӗ. Халӗ кунта ҫӗнӗ хатӗртен мечӗксемпе теттесем кӑларма пуҫларӗҫ. Продукци чикӗ леш енчи таварсене хамӑрӑннисемпе улӑштарса ӗҫлеме хистет. Хальлӗхе Раҫҫейре сутлӑхри мечӗксемпе ытти теттесен 15 проценчӗ Чапаев ячӗллӗ завод туса кӑларнӑскерсем. Ҫӗнӗлӗхе хута янӑ май унӑн калӑпӑшӗ икӗ хут ӳсмелле.